Horas kita saluna. Horas. Di minggu-minggu nasal pui nunga tabereng videota ima mengenai simulasi peranan di protokol di ulaon habut niroha saur matua. Saunari tatorus soma talanjut toma buhado sabutullah peranan di protokol do akka hula-hula termasuk megelandang di sada ulaon habut niroha saur matua. Apa detikyon tabereng matutu simulasi di sekretariat tahun dari pandu ini bidang adat amata RC Aloho Borsiagian jala tapai utihu ma partikiano nupasata ma tu bidang adat. Olate. Horas mari kita peparana puta raja silai sabungan suwalu turpuk namar hojatu silalai nabola. Horas. Obar tu materi nang dipasaknya mata ketua umum nak kiringani ima simulasi protokol di sada-sada ulaun terlebih di ulaun habut niroha. Jadi alani sengaja do tabain simulasiun nagabe tersongon pangajarion tu akka kita peparana putra raja sabungan di nama kubasi sada-sada ulaun terlebih di ulaun habut niroha saur matua alani denggama tapai hutihut partikianon di pasatai ma tu kelompok sada dihamu rajani pamoron nami nunga dos rohanami jala sataki kami korong di hula-hula dok tulang muna molotung sada silopagadong dua silopapuli molotung hula-hula pena makatahon saluhut do kami horong hula-hula dohot tulang nagabe panuturi di kamu pamoron nami alani nunga mangaradi kami asa partikianope hupasat kami matu kamu amang boru nami botima mauliate malabok puso mahami raja nami ala nang sikop iharadir ni rajay lahu manuturi kami pamorong muna atong leong kamu majolo partikiat tu kami na marlungat tubuh tulang laho marserenggetan so di matutu dihita na marlungat tubuh paparan na puta raja sila isabungan siwan turpuk na marhaujahan tu sila na hinabulak siyan loho raja sahat tu tapur raja adong hatari na tua-tua na marlok molo saduduk dakkana saduduk manang ratingna molo suhut hahana angkina managawe parsaukna somanima nang sebalikna nuaing petutu kami ma turpuk sinomor sada loho raja nagawi suhut bolon di partikianon ope upasatawi mapakateono tu hamu anggilo dinami asa hamu ma markos ditahi dinalaw pasahaton nakana solot liate-ate nagopanggi busu-busu tu saluhut horong ni hula-hula dohon tulakta hobar tu laon nanayang pamorhaton ina manang ama nong bustang dito matonga ni dito matongata dari marsubut atong partikianon basatami matuhamu domat tubuh nami butima mauliate ma dihamu protokol nami toho matutu songono do si tua-tua tinali holi kuling tarida holi-holi molo hahana nama kasuhuton ulaon anggina ma nagawi panaboli manang nagawi parsaut dihita paparanya puta raja sabungan buah hita ise masian hita nagawi raja parsaut ba pinasa ma tu hita sude ala nang siados ni rohata nuaing pe pinasa ma tu paparanya puta si nomor tolu so diraja ima amata opulidia silalahi nama ngalak burunajai boru sitio partikianon pasatai matu hamu botima molate ma gabi ma jala horas asa sada silopagadong dua silopapuli molutuk sada pehita nama katahon nang sudema hita pasahaton hata naui didok na tua-tua balitang mapagabe tumudalhon sitaduan
Arita mapapara no puta raja sila sabunga solo turpuk do gabe moletok tok kita masih pau doluan ope kujalma pakatayanon ditikyon jadi songonima dihamu salu na horong di hula-hula do tulang nami didok na tua-tua molo makuling tagading laos mangibit ma pad doali ate tungadung pajun nami na tading hulak ko kami pajun somon na mangulahi hula-hula nami raja sitio dohot seterusna raja nami raja bulun adong do hupatu pahami tudu-tudu si panganon somodalat tama katai pangiduan ni rohanami asa parjulu mahupasahat tami tudu-tudu si panganon tuarupan ni rajai asa tuturi hamu hami raja nami Butima Mauliate di kelompok sana dengan tahun lima tu kelompok na paduahon partikiano di masa tani. Dihamu raja ni pamoron nami nungados roha nami jala satahi hami horong ni hula-hula doh tulang muna molotung sada silop pagadong dua silop papuli molotung hula-hula pe nama katahon saluhut dohami horong ni hula-hula doh tulang nagabe panuturi dihamu pamoron nami alani nunga mangarade hami asa partikianok pe hupasat hami mak tuhamu abang boru nami Butima Mauliate Mauliate malapu pusu hami raja nami alanong sikuk diharadion ni rajai laho manuturi hami pamurum muna atong leon hamu majo partikian tu hami namar doatu lao marsenenggetan marsi pasangapan songoni ma dihita namar dongat tubuh peparan yo putra raja sila sabungan siwali tumpuk namar jahat di raja nabula sian loho raja saat tutabur raja adong hatan ya tutur ramandok molu saduduk dakkana saduduk manang ratna molu su tahana anggina managawi pasautna songoninang sebalikna nuang petu hawi matupuk nomor tolu di raja nagawi supulon di partikianon oppe upasat hawi ma partikianon tuhamu ahadori nami anggidori nami asamu margositai di lau dinalahu pasaton akka nasolot yate nang gopang di pusi-pusita tu salut horong ni hula-hula doh tulang ta obar tulang nanay patot ni ina nam hostang di tonga-tonga ta tuari maksud atong partikianon pasatay ma tuham dongat tu nami Butima Mauliate Mauliate ma dihamu protokol nami naung pinasaung partikiat tu hami dihita na mardonga tubuh paparan ya puta raja sila sabungan siwale turpuk toho matutu song nirok ni tua-tua tinalik kuling-kuling tarida holi-holi molo hahana makasuhutun ulaon anggina ma nagabe parsaut suak songoni nang sebalikna boha dihita na marhamarangdi mulai selora jasa tutabur raja dos marwata sia dos ni rohata paparan niya puta si nomor tolu ma nagabe parsaut partikianon pinasama tua mata opus sapier boru ni rajai boru situ orang Butima Mauliate ma gabe majalah horas asa sada silo pagadong dua silo papuli monutong sada pehita makataon nang sudema hita pasotkan kata nauli didok na tua-tua balitang mapagabe tumundahon si tadua arita mapaparan sila sabungan si oluh turpuk nagabe molo tongtong kita marasi poroloan onpe kujalo ma pakatayanom ditikyon jadi songoni ma dihamu saluhna horong ni hula-hula dohak tulang nami didok na tua-tua molo makuling tagading lo semangihut ma panduali ati tung adong panjon nami na tading
ulakon hami panjon songon na mangulahi. Hula-hula nami Raja Tarigan, tulang nami Raja Peranginangan dan seterusnya. Raja nami Raja Bolon. Ala adong do dipatu pahami tulis panganon songon dalat tamakatai. Pangiduan ni rohanami asa parjolo ma kupasat kami tulis panganon tuadopan ni rajai. Asa tuturi hamu ma hami tulang. Mau lihat ya. Boleh ate mah di kelompok na baduahon denggang ate. Saat kita Ada bertemu orang biar wa. Apa tu kelompok na baduahon partikiano di pasar kami ma tuhamu. Dihamu raja ni parburon nami, nunga dos rohanami jala satahi hami, horong ni hula-hula do tulang muna, molotung sada silopagadong, dua silopauli, molotung hula-hula pe na makatahon, sahulu na hami horong ni hula-hula, do tulang nagabe panuturi dihamu parmuruan nami. Alani i, nunga mangarade hami, asa partikenope hupasat kami matu hamu amang berunami butima moleate. Moleate ma malab pusu kami raja nami ala naung disikop di haradion ni rajai laho menuturi kami parburun muna atau leon huma jo partikian tu kami nama donga tubuh tulang laho masih di medan. Soni matutu dihita nama dongat tubuh koparani koputa raja silai sabungan siwali turpuk nama hoja tu sila laina bolak sian berlo raja satu tambun raja adong do hata nina tua-tua menamandok molo sanduduk dakana sanduduk ma nang ratingna molo suhut hahana anggina ma nagabe parsautna sonima nang sebalikna nuai pedutu hami matupuk si nomor tolu sondi raja nagabe suhut bolon di partikianon ope tutu hupasat hami pakatayonon tu hamu haha dodinami anggi dodinami asa hamu mardos nitahi nalaho pasahaton akka nasolot di ate-ate na kupang di pusuk-pusukta tu saluhut horong ni hula-hula dohot tulakta pembantu ulau na naing pamurhaton ni inang naukta bostang di tonga-tonga tu ari masogot atong partikianon upasat hamima tu hamu donga tu nami mauliate ma. Mauliate madihamu protokol nami na mga lehon partikian tuhami haha manang nang anggi dolimu. So nari pe tuhita saluhu na poparan yo puta silai sabungan siwalu turpuk namar hojahat tu silai nabulak. Nunga tutu jupang tikina tuhita so ni tua-tua nama dok ni tali huli kuling tarida manang huli-huli. Molotung hahana manang nanggina ma nagabe nama rulaun hita haha mana anggina mana gabe panubuli manang naraja parsaut so nari di hita dos marohatta saluhuna di haha dolita tukir raja ma amani gresia ma nagabe panubuli manang na raja parsaut butima mau lihat ya ma gabi majalah horas asa sada silopa gadung dua silopa puli molutung sada pe hita nama katahon nang sada mahita pasatun hata nauli dido na tua-tua balitang mapagabe tumudol has taduan arita ma oparan silai sabungan siol turpu do gabe molototong hita marsi paulo luar oke jalo pakatayon bitikyon jadi songonima dihamu saluhna horong ni hula-hula dohok tulang nami dido na tua-tua molo makuding tagading las manghuma paduali ati tung adong pajuon nami natading hu ulakon hami pajuon songon na mangulai hula-hula nami raja Semarmata tulang nami raja Malau doho seterusna
raja nami raja bulun. Ala adong do di patu pahami tudu-tudu ni si panganon so medalata makkatai. Pangidon ni roha nami asa parjolo mahu pasat hami tudu-tudu si panganonon. Tu adopan ni rajai asa tuturi hamu hami tulang. Utima. Oleh tema kelompok nomor 2 kelompok nama faktor pertikaian di pasar kami ya. Dihamu razani pamurun nami nunga dos rohan nami jalasatahi hami horong ni hula-hula dohot tulang muna molotung sada silop pagadong 2 silop papuli molotung hula-hula pe nama katahon saluhuk do hami horong ni hula-hula dohot tulang nagawi panuturi dihamu pamurun nami alani nunga mangarade hami asa pertekianope kupasat hami ma tuhamu amang boru nami botima. Mauliate marlabok pusu mahami raja nami ala naung sikop di haradion ni rajai lahu manuturi hami parburam muna atong leon hamu majo partikia tuhami namar donga tubu tulang laho mar serenggetan songoni matutu dihita namar donga tubu poparan ni oputa raja silai sabungan siwalu turpuk namar hojatu silalahina bolak sian loho raja satu tabu raja adong hatanina tua-tua madok molo sadudu dakana sadudu manang ratingna molo suhut hahana anggina ma nagabe parsautna songoni manang sebalikna nuaing petutu hami ma turpu sinomor tolu sondi raja nagabe su bolon di partikianon opetutu hupasat hami pakatainon tu hamu hahadoli nami anggi doli nami asa hamu mardos nitahi dinalaho pasahaton akka nasolo diate-ate nagopang di pusu-pusut ta tu salhut horong ni hula-hula doh tulang ta hobar tu ulaon nanaung pabur haton inang nong bostang di tongotongat ta tu ari marsugot atong partikianon hupasat hami matu hamu dongat tubuh nami. Mauliate ma dihamu amang protokol nami toho matutu songon nidok di jolo-jolo tubuh nitalik hulik-hulik tarida holi-holi molo anggina manang hahana marulaon tamama hahana manang anggina nagare raja patau tuhita be peparan raja silai sabungan siwalu turpuk namar hujaun tu silelahi nabola sian loho raja sahat tutabur raja didos nirohatta isi mahita nagabe raja parsaut dos marohatta mauliate ma jadi dihamu haha dolinami loho raja sinomor sada sian siwalu turpuk apa gracia kaloko boru sinulingga ala hamu mana gabe raja parsaut apalah di tikion di pertikionope di pasar tami ma tuhamu mauliate ma gabe ma jala horas asasada silopa gadong 2 silopa puli ngoltung sada pehita nama katahon nang sudema hita pasahaton hata nauli didokna tua-tua balitang ma pagabe tumudalhon sitodoan arita ma poparan silahi sabungan sualu turpuk dona gabe molot tok-tok kita marsi paloloan ope hujalo hami ma partikian on ditikion jadi songoni ma dihamu salhut na horong ni hula-hula dohot tulang nami didok na tua-tua molo makuling tagading laos mangihut ma padoali atik tung adong pajuon nami na tading hula kok kami ma pajuon songon na mangulahi
hula-hula nami Raja Sinulingga, tulang nami Raja Lingga, dan seterusnya. Raja nami Raja Bolon, ala adong do dipatu pahami tudu-tudu si panganon songot dalat ta makatai pangidon ni rohanami asa parjol mahupasat hami tudu-tudu si panganon on tuadopan ni rajai asa tuturi hamuma hami tulang botima maulate. Ya, mulai mah. Berapa tuh kelompok na pawapaton partikiran pasatan. Diamu rajani parburon nami nungados rohanami jalasatahi hami khorong ni hula-hula dohot tulang muna molutuk sada silop pagadong 2 silop papuli molutung hula-hula pe nama katahon saluhut dohami khorong ni hula-hula dohot tulang nagabi panuturi dihamu pamuron nami alani nunga mangaradi hami asa partikianope hupasahatami matuhamu amang buru nami botima molate. Mulyate malapok kusuma hami raja nami ala naun sikop di haradion ni rajai. Laho manuturi hami parboromuna atong leo kauma jo partikia tu hami namar dongat tu tulang laho masirenggetan. Songonima tutu dihita namar dongat tubuh boparan yo putar raja silai sabungan siwalu turpuk namar roja tu silalai nabola. Sialo raja sahatu tabur raja. Adong lohata na tua-tua namar do. Molo saduduk dakana saduduk maratingna. Molo suhut hahana na anggina ma nagabe parsautna. Suang sonima nang sebalikna. Nuaing pedutu hamima turpuk nomor tolu son di raja nagabe suhut bolon di partikianon. Ope dudu kupasat kami mapakatayonon tuhamu hahadoli nami manang anggidoli nami asa hamuma marlos ditahi dinalaho pasahaton akka nasolot di ate-ate nagopang di pusu-pusuna. Tutu saluhut khorong ni hula-hula dohot tulangta obartu ulaon namanaing pabor haton inang naung postang di tonga-tongata tu ari marsogut atong partikianon upasahat kami matuhamu dongat tubuh nami butima mulyate. Mauliate ma dihamu amang protokol nami toho matutu songon nidok ni si jolo-jolo tubuh nitalik kulik-kuling tarida holi-holi molo anggina manang hahana marulaon tamama hahana manang anggina nagabe raja parsaut. Songoni manang dihita poparan nyo puta raja silai sabungan siwalu turpuk namor hojantu silalai nabolak. Ia sadarion poparan nyo puta sian nomor sada ima loho raja. Alani didos ni rohatta ima isema nagabe raja parsautta. Dos marohatta. Mauliate mak di dos ni rohatta. Ala naung dos rohatta tapasat ma tu amang uda opung berkat situkir boru ni rajai boru panjaitan partikyanon pinasat ma tuhamu damang. Mauliate ma gabe majalah horas asasada silopagadong 2 silopapuli molotung sada pehita nama katahon nang sudir mahita pasahaton hata nauli idok si tua-tua balitang mapagabe tumudol hasito doan arita mapaparan ni silai sabunga selu turpuk dogabe molo tok-tok kita marsi paululuan ope hujalo hamima pakatayonon ditikyon. Jadi songonima dihamu saluhut na horong ni hula-hula dokok tulang nami didok na tua-tua molo makuling tagading laus mangikuk mapat doali ati tungadong pajawon nami na tadin hulakok kami pajawon songon na mangulagi hula-hula nami rajai raja pajaitan tulang nami tulang rajai raja sitokul raja nami raja bolon ala adong do dipatu pahami tudu-tudu si panganon
songod dalat tamakatai pangiduan ni roha nami asa parjolo mau pasahat hami turutusi panganonon tuadopan ni rajai asa tuturi hamu mahami tulang butima mauliate. Ya, tuas mak, ade. Jadi mauliate mah matakas tapai huti huk na kiriyan jala nunga langsung ta simulasihon songoni ma partoding na sahalainaya bang akka drapon marang akka natajahon on akka dasar don ate akka dasar don buido hita berkreasi biasa asa dinggan tertata pakatayon asa suman marang uli ditangihon akka namanangihon. Jadi tona nata pasahati, maksud nata pasahati, atus dia kehalak nama begi. Mau lihat ma jala Arab situ torohanami asa tapaulah-ulah kunon di tonga-tongani bagas tabi. Jadi buruk doinon sesi parjolo sesi paduahon maihut andon tu sesi na paturuhon asa sudion taulahon mulai tema marhite-hite parjubangat tabornginon lam atus maita lam tabba mahita peparando putara ja sila sabungan siwalu turpuk na maroja kusila na bolak diak na maulahon akka ulaon habut niroha ditongani mangajana manang maujana atong marsanga matuhata marsanga mo putara ya sila sambungan marsanga mana kita peparando putara ya sila sambungan sualu turpuk na marhojaku sila lahina bolak horas mari kita